Ní cheart ghlacha le ábhar díobhálach nó mídhleathach a díobh. Má hagann tú ortha líne, díana de thuairisciú chun ordáin a bhfuil siad. Seo bailach amháin ar féidir leat ábhar mídhleathach nó díobhálach a thuairisciú go ex ar do roghan. Oscail an app ex ar do roghan nó trí de bhrádálaí. Tapáil na trí fonc ar thaobh na lámha deise chun fóstáil ó bhaile de thuairisciú. Má cheapann tú go bhfuil de fóstáil i brisin tlí, go síos agus tapáil tuairisc ábhar mídhleathach AI. Bé eolalas ar an scáil anseo faoi thuairisciú san AI agus ag bon in leathanna feice tú go méir de cheola riamhphost agus de ainmhairt. Déadach an tolas seo a bheith an bhuidim go hí oibreach bunaithe ar an nascatá a thuairisciúad. Béir de bhíú ce fád ar leat go bhfuil an tábhar mídhleathach agus béir de dhéimhnú go bhfuil tú á thuairisciú le dá in sin. Tapáil chud isteach an sin. Dheofa tú riamhphost í oibrithe a déadach a bheith cusa le seo. Breanó exar de thuairisc agus tá seans go bhfuil tú riamhphost a deir go 19 extra de thuairisc agus gur cuniú siar an tábhar i de hir. Rud a chiallaín nar cheart an tábhar bheile feiceáil a thuile i de hir. Nú béidir go bhíthe riamhphost a deir nach 19 extraat agus nach main for an tábhar, ba cheart roghanna achomhairc a bheith ad sa chás seo. Féach muid inis ar ábhar díobhálach a thuairisciú, nó sáú ar théirmí agus coinealacha nó rialacha ex. Má tá tú logáil isteach a gúntas ex, is féidir leat ábhar tá díobhálach dar leat a thuairisciú. Aríist, tapáil na trí fonc ar thaobh na lámha deise chun fóstáil ar bhaile a thuairisciú. Agus tapáil tuairisc póstáil, agus feice tú an tábla seo. Solaríonn ex chuir síos garid faoi gach rogha. Clicáil ar aghaidh ag deireadh na míre seo. Iarfar tuilis sonraí a thabhairt faoin ábhar a roghanna tú. Tapáil chuir isteach an sin. Nuair a bhés do thuairisciste, dheofa tú admháil mar seo, agus eolalas faoi chéard is féidir leat a dhéine nuair tá tú a fanacht leis an tora, cusa leis a gúntas a bhlocáil nó a bhamhlú. Leis tú go chopla lá ba cheart go bhíthe riamhphost leis an scéal is déirní faoi de thuairisc agus roghanach an achomhairc íana. Tá seans an gnéantó extra de thuairisc agus go gcinne siad gur chonas ar tharú. Féta siad an cúntas i cheol an iompríocht waslach a ghlasáil agus an tábhar a bhaint nó a phríonna. Nú tá seans nach néantó siad leat agus go bhhaine an tábhar an. Má tá tú ní hásta lei sin, ba cheart go mbeadh ná an achomhairc íana. Seiceála ex an cinenne agus is bhuathe héin é a chur ar ceall. Ba cheart choras tuairiscithe chuig ordáin ar líne a bheith so aimsithe agus so úsáide. Má na bhfuil, bhuailinn cloisteáhat. Tá éirim fistrithe ar an suíomh www.cnam.ie/tuairisciúing.